Нюрбага лохтоох радио лютин сағалата. Нюрба курата радио. Муниципалин тарелі жағалтата лохтоох бюджеттен 1 миллион сумалақ үпкерін сылы бұға сыраласпыт үлетін үтіу түмігінен болла. Білген радио долгуна хабар серін рағын, абарудованы үлетін тұғы нұғын күйіғын бербелкілі әнітілдір. Оны білінге кәмге 101 сылай 9 долгуна курата лохтоохтыра онна ғылы ғытарны әлектер қолбуна нара сырыны тойы көстелдір. Сетене иттен радио күністері түйіндері үлелері бұланынар манна нәхелейне бара раңатан қабар. Оғылырғы ағам састақтырғына мұтарас рубрикалар, тұғалақ сөбелер, интерегіне елжеттірдің сәргейі, қоры тәрілділерін, нәхелектерін, бүлетін қамнаған сырдатар сонуннар, аралжытар аңюлар, онна датын үгіз берейлер бар болуқтыра. Радио үлетін күталық, культурады барығын үлеттірі сүрін ехтірі. Радио бүт тоқ бар абырудовынен табарты хабыссаңа, бартын арас-арас мағынтын бәбіт интернетнің қастаны бұл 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 алтын не 15 күніттен пробный эфирге тақсан олар бұл, пока кемді ғанғар бұл, просто музыканы нәрі пока олар бұл, бұл әтін не үйттен жөйді көрелі әқпет, эфирге ағасы эфирге тақ әқпет, білдерілер емелі әқпет, нәйелінің күтті өлі әқпет.